Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕркаст республикӕйы социалон вазыгджын бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ. Бабӕрӕг кодта тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер, арӕзт цы рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ цӕуынц, уыдон. Уыимӕ ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Ӕнӕфенгӕ нӕ фӕци, цалцӕг кӕй кӕнынц, уыцы фӕндӕгтӕ дӕр. Цы уавӕры ис объекты арӕзтад, куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты ӕви нӕ, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Тускъаты Таймураз радон хатт ӕркаст республикӕйы ахсджиаг объектты арӕзтадмӕ. Ӕппӕты фыццаг йӕ фӕндаг акодта тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансермӕ. Ам куыстытӕ иу бон дӕр нӕ лӕууынц. Хицауады сӕрдар ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Ратмановимӕ федтой фыццаг корпус. Уыдзӕн дзы цалдӕр хайады, се хсӕн сывӕллӕттӕн дӕр. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц къултӕ аивгӕнӕн куыстытӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕззау рынчын сылгоймӕгты ӕмӕ нӕлгоймӕгты корпустӕм ӕмткӕй райсгӕйӕ цӕттӕ сты. Аразджытӕ 400 адӕймаджы сты. Куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Объект хъуамӕ сцӕттӕ уа афӕдзы кӕронмӕ. Облицовочные работы. Къултӕ аивгӕнӕн куыстытӕ хонӕм ӕхсӕны къулты арӕзтад, маляры куыст, плиткӕ ӕвӕрыны куыст. Пайда кӕнӕм нырыккон материалтӕй. Хъармгӕнӕн системӕ саразыныл дӕр кусӕм. Фӕстӕдӕр Тускъаты Таймураз, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис бабӕрӕг кодтой ахуырады объекттӕ. Ӕркастысты, 280 бынатӕн рӕвдауӕндон куыд арӕзт цӕуы ӕстӕсӕм микрорайоны, уымӕ. Конд уыдзӕн фондз нырыккон корпусӕй, скодтой дзы бассейн дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ февралы фӕуыдзысты. Фӕлӕ аразджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, афӕдзы кӕронмӕ кӕй сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕй. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны дыууадӕсӕм микрорайоны ног скъолайы арӕзтад дӕр. Ахуыр кӕныны фадат дзы уыдзӕн 500 сывӕллонӕн. Ныртӕккӕ кусынц бӕстыхайы дыккаг уӕладзыгыл, бавнӕлдтой ӕртыккаг уӕладзыг амайынмӕ дӕр. Скъолайы иумӕйаг фӕзуат у 6500 квадратон метры. Тускъаты Таймураз ма ӕркаст Мичурины, Мустыздӕхты ӕмӕ Фарныхъӕуы скъолаты спортзалты цӕттӕдзинадмӕ. Иннӕ объект Хъӕдгӕронӕй Бирӕгъзӕнгмӕ фӕндаг. Ам премьермӕ ӕнхъӕлмӕ каст республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэл. Куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕндаджы 6 километры сцалцӕг кодтой. Тагъд дзы ӕвӕрын райдайдзысты фӕндаггон нысантӕ ӕмӕ амонӕнтӕ дӕр. Фӕндаджы иумӕйаг дӕргъ та у 17 километры. Кӕронмӕ йӕ 2012 азмӕ сцӕттӕ кӕндзысты. Будут сельхозкультуры по обочинам и убирать меньше надо. Да, и нам тоже это, конечно, мы... Обслуживать, вернее. Дарддӕр та инспекцийы уӕнгтӕ сӕ фӕндаг акодтой Ӕрӕфы районмӕ. Уым ӕркастысты Цыколайӕ Мацутӕмӕ ӕмӕ Комартмӕ фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, тыхджын къӕвдаты аххосӕй фӕндаг фехӕлд, зӕхх цыппар метры арфӕн ныббадт. Тынгдӕр куы ныккӕла, уымӕй тӕссаг кӕй уыд, уый аххосӕй куыстытӕ дыууӕ къуырийы размӕ райдыдтой. Практически все земляные работы по Фӕндаджы бын зӕхх бацӕттӕ кӕныны куыст фестӕм. Райсом райдайдзыстӕм фӕндаджы бындур ӕвӕрын. Уый фӕстӕ йыл цӕуыны фадат фӕзындзӕн. Бамбӕрдзыстӕм ӕй. Стӕй та дзы фӕндаджы былгӕрӕтты сӕвӕрдзыстӕм бырутӕ ӕмӕ фӕндаггон нысӕнттӕ. Мацутӕйы фӕстӕ та ӕркастысты Цыколайы уавӕртӕм. Ам цалцӕг кӕнынц Фазайы фырты уынджы фӕндаг. Йӕ дӕргъ у 1500 метры. Тагъд дзы ӕрӕвӕрдзысты асфальт ӕмӕ бордюртӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзы кӕронмӕ фӕндаг сцӕттӕ уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма Кировы районы Ставддурты фӕндаджы 6 километры цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ цӕуынц ӕрвылбон. Тускъаты Таймураз бӕстон ӕркаст алы объектмӕ дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй фӕндӕгты уавӕр ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстатӕй иу у. Цӕмӕй сӕ над рӕсугъд уа, еуой туххӕн косӕн, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕӕнцондӕр уонцӕ. Кайбӕл косуй ачи надбӕл, етӕ сӕ гъуддагмӕ лӕмбунӕг кӕсунцӕ, раст кӕсунцӕ ма еу къуӕрей фӕсте иуазӕг нӕмӕ ка цӕуй, удта мӕнӕ ачи коми чадӕн цӕрунцӕ, уонӕн ачи над цӕттӕ уодзӕй цӕунмӕ. Тускъаты Таймураз бафиппайдта, дарддӕр дӕр социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ уӕлдай бӕстон кӕй кӕсдзысты, уый. Объекттӕ хъуамӕ сцӕттӕ уой бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ. Зыхъуаты Жаннӕ, Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.